Spjál stress syndrom eins og heitir í dag sko. Og þetta er teipi sem ég nota gjarnan og bara athuga okkur hver er viðbrögðin strax í rauninni sko. Medial-tibial stress syndrom, er það núna beinhimnu bólgu? Það er svona bólgu. Politically correct yfir beinhimnu bólgu sko. Og í rauninni eins og ég skrifa að tala svona ilmja bóða dropp. Þetta er, við getum nota þessa teipingu þegar við erum að meta fólk sem er með eitthvað fóta, hnévandamál og það er, þú veist, við skoðum það standandi og iljabóðin er áberandi lár og við viljum aðtuga, ok, og við hugsum, ok, mögulega er, þú veist, þessi pronosum stað á fætinum að valda óþægindum í kringum fótinn upp í hné og við viljum aðtuga ef við erum kannski búin að, þú veist, láta viðkomandi gera ákveðna hreyfingu, ákveðna æfingu og það eru óþægindi við það og teipum við og endurtökum í rauninni. Af því leitum til getur þessi teiping virka vel. Þarna, ég ætla ekki að nota það. Þannig þetta er svona test, retest tegunda af teipingu. Hvað heitir þetta á Íslandi? Fastar fascitis. Fascitis. Þetta er ekki hælspori. Sko, hælspori er í rauninni þegar það er með ekstra beinvöxt. Bókstaflega á kalkanað beinu, sko, kalkanað. Hérna, tóta, aðeins vega, þessi er þannig, svo við, aftur akkeri, við viljum kannski bara koma með kameru henni fyrir það, og svo, kemur akkeri raunni hér, annað undir. Ok. Síðan þá komið þið bara inn fyrir aftan og þá sjáum við hvað þú aðeins neðar. Hann kemur, byrjuð, það skiptir engu máli hvort við byrjum medialt eða latalt. Þá leggjum stoppan hérna, latalt á, þú kemur lúpa undir hælinn, rífum og strekkjum hérna. Svona hér, það er alltaf smá bibbi hérna undir lokin, þannig ég geri tek, þjappa, klippi. Það eru skærin, hérna, skærin lausu, þá er það í rauninu bara svona. Ok, og hér þurfum bara að halda alltaf fætinum í rauninni nútal stöðu. Klippur alveg uppið. Já, svo gerum þetta eins. Strappin kemur hérna bara niður eftir fætinum. Svo kemur lúppan, það þarf maður að passa að hafa þetta. Hú veist, förum hringin í kringum hælinn. Hér oft í rauninni laga ég mig aðeins. Aftur hérna og hingaðu upp í rauninni. Svo tjapa. Og klippa. Og ég tek alltaf tvo. Þannig endur tökum þetta. Sjá við það. Hér raunum bara beint utanvert. Niður eftir aðhælnum. Hringin í kring. Og strekkjum. Það sleppur alveg þótt að séu smá krumpum. Það reynir að hafa það slétt. Eins og nöðan. Þannig bara passa þegar við leggjum þennan hérna sem kemur á hliðina að hann sé ekki komin undir fótinn. Hann kemur bara svona hliðlagt alla leiðina niður hringur Þetta á að vera svona strekt. Já. Er það óþægilegt? Þetta búa til iljabóða, ég skust meira svona. Við erum að lyfta iljabóðanum bara upp í rauninni. Já. Þannig að það geta ekki sett hann að það. Og svo lókum við þessu. Þrýr tóðsmísir. Og kannski það er aðeins og strekk svo minn. Það slaknar alltaf aðeins á teipinum þegar fólk fer að labba. Og þá, hér lókum við bara öllu saman.
Og þú, svo spyrjum við alltaf þegar við höfum búin að teipa. Svo þú mútu standa upp bara. Þú ertu finnið að þú veist að það er eins og það sé búið að lyfta fætinum upp í raunni. Já. Ok. Svo sé hægja sko. Já, akkur.